Ирид лагьайди, лугьузва имамри: وأن الله على عرشه بائن من خلقه كما وصف به نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله بلا كيف. Ва Аллагь Таала аршдал хкаж хьанва махлукьатрикай кьилди яз, махлукьатрикай кьилди яз, акахь тавуна. Ва Аллагь Таалади вичи вичел эцигнавай тӀварар ва сифетар чна тестикьар ийизва, ва гьадисра атанвайдини. Кейфият галачиз, яни ихьтинди я, ахьтинди я кьилиз къведай шейэр яргъал ийизва, ва яки гьикӀ лагьана суал гузвач, бидъа я, гьарам я. Амма аршдал хкаж хьун, истива хьун, Бухариди риваятнава салафрин гафар, яни استوى على العرش лагьайла, علا وارتفع лагьай чӀал лугьузва. Яни хкаж хьанва. ГьикӀ хкаж хьанва, الله أعلم. Чаз малум туш, чаз Аллагь Таалади хабар ганвач, ам гъейб я, чинебан илим я, жи хиве авайди, фарз тирди, Къуръанда са шумуд сефер текрар хьанвай, أهل السنة والجماعةдин ижма яз акъида я хьи, Аллагь Таала аршдал хкаж хьанва, истива хьанва. Вичиз гьикӀ лайих ятӀа, سبحانه وتعالى, пак тир, вине авай Рабби. Яни Аллагь Таала аршдалла ва адан илим, акун, ван атун, хабар хьун вири чкайра ава. Ва арш вуч лагьай чӀал ятӀа, ам вири махлукьатрин къав я. Виридалай чӀехи са махлукь я Аллагьди халкьнавай, курсидилай чӀехи. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كحلقة ملقاة بأرض فلاة. Ирид цавар курсидин патав ачух сагьрадиз гадарнавай са гъвечӀи кольцо кьванва. وفضل العرش على الكرسي كفضل تلك الفلاة على تلك الحلقة. Ва амма курси аршдин патав ачух къумлух сагьрадиз гадарнавай са гъвечӀи кольцо кьван я. Гьадис Ибн Аби Шайбади Арш ктабда ва Байгьакъиди риваятнава, Силсилати Сагьигьада зикр авунва Албаниди رحمه الله. Имамри вуч лагьанай: وأن الله على عرشه بائن من خلقه. Аллагь Таала аршдалла махлукьатрикай кьилди я. И بائن гаф махлукьатрикай кьилди я. Аллагь Таала махлукьатрик акахь тавун, гьам фарз акъидадикай я гьам лугьун. Има салафрилай мутаватир яз атанва, жамаат-жамаатрилай атанвай машгьур малум акъида я гьа. Яни гьам بائن гаф галачиз, استوى على العرش, яни гьакъикъи иман гъанвач лагьай чӀал я, гьакъикъи акъида туш ам. ГьакӀ лагьана кӀанзава, аршдал хкаж хьанва, махлукьатрикай яргъал я Аллагь سبحانه وتعالى. Ва Аллагь Таала аршдал алатӀани, адан илим, акун, ван атун, куьмек гун вирина ава. أحاط بكل شيء علما. Аллагь Тааладин илим вирина ава. Яни адакай чуьнуьх жезвай са шейни авач, чин тийизвай са шейни авач. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Адаз ухшар авай са шейни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди я. Гьа и аят акуз, стхаяр, рикӀелай алудмир. Гьа, гьада субутар, реддияр ава вири бидат агьлийриз, мушаббигьайриз, жагьмийриз, ашарийриз, матуридийриз, виридаз. Яни инсандин кьилиз къвезвай гьар са шейиниз Аллагь Таала ухшар туш. Адаз ухшар авай са шейни авай туш. Вичи лагьайвал, ولم يكن له كفوا أحد. Адаз барамбарбур, тай-туьш авай туш, ший туш. Ахпа лугьузва хьи, وهو السميع البصير. Ва адаз гьар са шей аквазва, гьар са шей ван къвезва. Яни эвел инкар авуна, ухшар авач лагьана, ахпа вичин сифетрикай рахазва. Сифетар авайди Аллагь Тааладиз, качествояр, атрибутар авайди я, ван къвезвайди я, гьар са шей аквазвайди я. Яни чна Аллагь Тааладин сифетрикай рахадайла, Къуръанда ва суннада атанвай, винелай гьакъикъи таржума авурла, бидат агьлияр гьатзава, ам ухшар жезва эхир, ам ташбигь я эхир. Бес وهو السميع البصير лагьайла вучиз ташбигь жезвач? Яни инсандизни аквазва, Аллагьдизни аквазва. Инсандизни ван къвезва, Аллагьдизни аквазва лагьайла ун лугьузва. Инсандин акун, ван атун, Аллагь Тааладин акун, ван атун сад яни лагьайла ваъ лугьузва. Бес муькуь сифетрикай рахадайла, гьа къайдадал хъша ман. Ва ваз аквада философия кӀелиз. 10 лагьайди лугьузва имамри: والله تبارك وتعالى يرى في الآخرة ويراه أهل الجنة بأبصارهم. Аллагь Таала къиямат юкъуз аквадайди я, муъминри чпин вилералди женнетда аквадайди я. Ва им ижма я, Къуръанда аятар ва гьадисар, салафрин гафар пара ава. Ахпа лугьузва: ва женнет ва жегьеннем гьахъ я, абур Аллагьди халкьнавай махлукьар я, са чӀавузни квахь тийизвай. Женнет Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай инсанрин саваб я, жаза я. Ва жегьеннемни вичиз аси хьанвайбуруз гузвай эвез, азаб я, Аллагь Таалади регьим хъувунвайбурухъ галачиз. Лагьанва Аллагь Таалади: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Куьне гьерекат къачур куь Раббидин багъишламишдик ва а женнетдик, цавар-чилер кьван гегьенш тир, Аллагьдикай кичӀе тир, муттакъинриз гьазурнавай. Вуч лагьана? Гьазурнавай. Яни женнет исятда авайди, гьазурнава Аллагьди.